Ruac Kuɔth go̱o̱r ɣöö bä da̱a̱k kä rɛɛt. Bä riet da̱ŋ rɛw bä kɛ naŋ kä ruac in ca kuɛn, kɔŋ da̱ŋ rɛw in ca kuɛn. Bä riet kɛl bä naŋ rɛy ciɛŋ kä tɛth lɔaacdä, kɛ lɔc kɛl kɛ jɛ, kɛnɛ min go̱o̱rä ba liŋ, kɛ nɛy ti tiɛɛni kɛnɛ nɛy ti di̱t kɛ, kɛ ciaŋ tɛɛkɛ diɛn in dee tëk kɛ. Nɛy ti cɔal i̱ ci Pharisees kɛ kɛn ruac kɔn kɛ kui̱diɛn rɛy Baibol i̱ da̱ŋ rɛw. Kɛ ta̱a̱ kɛ. Bä te diɛn nyɔk mi mat yɛ thi̱n. Kɛ ɣöö tëk. Ɛ tëk rɛy wec kä naath. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Pharisees kɛ ji̱ Jews. Kɛn bä cik bi ruac kɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ kɔaar Yecu ti ji̱ Jews. Wecdiɛn ɛn kɛɛl. Thilɛ kɛ dääk wecdiɛn ɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö wecdiɛn ɛn kɛɛl, bäkɛ naŋ gua̱a̱th cakɛ naŋ thi̱n. Bɛ cia ruac bä la̱t kɛ kui̱ wecdan. Tɛth lɔaacdä mi tɛth lɔcdä walɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ba jɔwdɛ lɛl. Ɛ rɔm ŋuani nɛmɛ. Ram tɛth lɔcdɛ. Thilɛ mi gɔaa mi dee nyuɔɔk di tekɛ wecdu. Thilɛ mi gɔaa bi lɛ nyuɔɔk i̱ wec mi nhiamdiɛn. Wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä wec jiɛtdɛ kɛ rɛw. Tëëkɛ wec in alɛn ciekɛ mun ɛmɛ mi ca lat i̱ ji̱kɛ mɛ. Mi ca tëëkɛ lat thi̱n kä te ji̱kɛ thi̱n ba cɔl wec ɛ wecdiɛn. Wec jiɛtdɛ rɛw. Tëëkɛ wec in a mun. Ëë ci Kuoth ɛ cak. Cɛ cak nɛy tɔ̱ rɛy dhɔaariɛn. Wec tëëkɛ pi̱w ti ci Kuoth kɛ cak thi̱n rɛy jɛ. Wec in a mun. Pi̱w ɛ tɔ̱ kɛ ti gɔw kä nɛy tin kɔn ti ci Kuoth ɛ la̱th ɣöö bikɛ te ŋuanɔ. Te rɛydiɛn kɛ ti cɛ cak thi̱n ɛn Kuoth ɛn ɣöö ba cam. Ley ti gɔw rɛy pi̱i̱ni kä pi̱w kɛ mi̱eth kä raan. Bäkɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n in ci Kuoth i̱ cak thi̱n. Mun in ci Kuoth i̱ cak thi̱n cɛ moc kɛ ley. Kä ley tɔ̱ kɛ mi̱th kɛ kui̱du bä ji̱ raan. Mun in ci Kuoth i̱ cak thi̱n. Cɛ moc kɛ jiɛn kɛnɛ juaac ti tekɛ dɛy ti la mi̱th ku ji̱ raan. Mun cɛ rɛydɛ moc kɛ ti gɔw, te rɛydɛ kɛ liɛth bä. Mi la mi̱th ji̱ raan. Ɛ gua̱a̱th mɔ ɛ ci raan te thi̱n ba cɔl i̱ wec, wecdu ji̱ raan. Kä thilɛ mi leny gɔɔydɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr. Dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr kɛ kɛ la wec tɔ. Wec ɛ mun kä wec ɛ raan. Mi ti̱i̱ kɛ dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr. Nyimuɔɔr ba kuɛn. Ram ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ kuɛn. Nyimuɔɔr mɔ bɛ ji̱ nöŋ ciëëndɛ. Bɛ ji̱ nöŋ ciëëndɛ. Ba kɛ mɛ cɔl nɛɛku. Ji̱n mɔ bä bi jiɛɛn bi wä kuɛɛn. Ji̱n dee man nyaar ɛmɔ. Gua̱a̱th ci kuɛɛn thi̱n ɔ bi kɛn inaŋ. Ala raandiɛn. Nyimuɔɔr kɛ dämuɔɔr kɛ kɛn cɔal i̱ wec tɔ̱ kɛ thok naath. Mi ti kɛ naath ti ca nööŋ nyimuɔɔr. Kä te dämuɔɔr kɛ naath ti cɛ nööŋi ba yɛ cɔl i̱ wec. Yɛn i̱ kä ba yɛ cɔl i̱ wec. Wec ɛmɔ ba wec mi tekɛ ji̱kɛ. Kä ji̱ wec rɔ̱ ŋuɔ rɔ̱ ruac ba rɔ̱ ruac kɛ ɣöö ci kɛn lar bɛ dhiec i̱ kɛk ram mi te nhiamdiɛn mi ruac kɛ. Nyimuɔɔr kɛ dämuɔɔr kɛ kɛn cɔal i̱ wec tɔ. Mi ci ram kɛr rɔ jiɛc rɛydiɛn. Jiɛc rɔ kä nyimuɔɔr kiɛ jiɛc rɔ kä dämuɔɔr kɛ ɣöö bɛ na rialikä kɛ ciaŋ ɛnan ni na ba rialikä kɛ jɛ. Ram ɛmɔ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ nɛɛkɛ. Kä nɛy tɔ̱ bi kɛn ŋa̱c i̱ tekɛ kɛ raaŋdiɛn. Mi ci ben rɛydiɛn kɛ nɛy tɔ̱ ti dääriɛn. Ci tekɛ wec. Wec ɛmɔ mi cɛ ji̱ go̱l. Kɛ ciaŋ nhɔk mi nhak ji̱ kä nhɔk kɛ mi cɛ ji̱ go̱l ti dääriɛn wanɛ mɔ. Ji̱ ram mi te däär nɛɛni kɛ. Rɛk mi bumbum, rɛk mi bumbum. Rɛk mi leny dhiki ila rɛk kaŋ kɛ leny ɛ päm. Rɛk ɛmɔ mɔ ci ji̱ go̱l ɔ. Mi la nɛɛku. No̱o̱ŋ dämuɔɔr kiɛ no̱o̱ŋ nyimuɔɔr. Thilɛ kuɛl mi dee ben kɛ riɛk kä ji̱. Thilɛ ji̱ kuɛl mi dee nɛn bi cum kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ca ji̱ go̱l rɛk mi bumbum. Mi cɔal rɛk nɛɛni kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ mi lo̱k tiɛɛl ɛn ɛmɔ. Ɛ mi lo̱k tiɛɛl cɛ tiɛɛl ɛ go̱r ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ti rɛy nɛɛni ku ti ca ji̱ go̱l. Kä nɛɛku tekɛ raandiɛn mi ci kɛn ɛ go̱l. Thilɛ kuɛl mi dee ben kɛ riɛk kä ji̱. Nɔmɔ ɛ ciaŋ Kuothä. Ɛ ciaŋ Kuothä min go̱o̱r Kuoth ɛ lo̱o̱dɛ cäŋ kɛ kɔn kɔn nɛy ti̱ti̱. Kɛ ɣöö thil ram tëk kɛ tëk kɛ kärɔadɛ. Rɛy ro̱o̱l mi ci Kuoth ɛ cak mi cɔal i̱ wec kɛ kui̱dɛ. I̱ bi te thi̱n ɛ la ji̱n thilɛ yɛ. Bia te thi̱n ɛ la yɛn. Bia te thi̱n ɛ la yɛn, yɛn nɛy tɔ̱. Ɛ ciaŋ malä. Cä tiɛɛl go̱o̱r ɛnɔ. Dee ti cɔal i̱ ji̱ Juudh. Kɛ ji̱ wec ɛmɔ. Wecdiɛn ciɛ kɛl. Tekɛ kɛ wi̱i̱ ti tekɛ ciöt gööli. Ci wecdiɛn i̱ di̱t jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn Jerusalem. Tekɛ kɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Pharisees. Ji̱ Pharisees tekɛ kɛ kac kɛnɛ liak. Tiɛɛl cä naŋ kä mi pay thuɔk thi̱n. Ji̱ Pharisees tekɛ kɛ kac kɛnɛ liak. Ji̱ Pharisees tekɛ kɛ ŋa̱th kɛ ruaacni göökni cɛ tekɛ Old Testament. Tëë ca lat ɛ göök ɛ kɛn ŋa̱th kɛn kɛ. Lät ɛ lät kɛn kɛ. Cikɛ jɔt ci ɣɔɔ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca liŋ. Nɛy ti gɔw ti go̱r ɣöö ba tɔ̱ liŋ. Ji̱ Pharisees kɛ ji̱ ka̱tdä kɛnɛ liak. duŋ Old Testament ɛn a bok ɛ wa. Kɛn cikɛ bɛ nɛy kɛn bä kɛ New Testament. Ɛn a Jesus ɛn ji̱ pa̱a̱r. Kɛn tekɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn ti ca mat rɛy ciɛɛŋä ruaacni gööl mi tëë kɔn ɛ ya ka̱m kɛ. Ti kɛn yuɔp kɛn rɔ. Ɛn yuɔp dee yuɔp kɛ kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋuɔ̱tkiɛn tɔ̱. Te rɛydiɛn kɛ ɣöö ci raan dee mi̱th ɛ kɛn ɛ tet ɛ la. Kɛ ɣöö kui̱c kɛ tëë la̱tkɛ ɛ Jesus kɛn ji̱ kɔaarɛ guɛcɛ kɛn ɛ. Ŋa̱t tëë kɔn tekɛ Old Testament. La kɛn ɛ jiäk kɛɛl guɛcɛ ti la̱tkɛ. Kä ci kɛn ɛ go̱r lo̱o̱ ta̱a̱ mɔ dee raa ta̱a̱. Go̱r kɛn ɛ ta̱a̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋäc kɛn ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th in ci met cop. Mi cɛ bɛ nhiam jaakni dɔ̱ŋ ciek dee riɛk kɛ ɣöö bikɛ te riɛk la. Lɛ kɛn cua mi̱th guic kɛn ɛ. Lɛ cɛ ŋɔaŋ. Cɛ kɛ wun ni ɛ gua̱a̱th ciɛŋädiɛn ti Jerusalem in tekɛ thi̱n. Bä kɛ gua̱a̱th ɛ te Jesus in kɛ rɛy jaak. Min bä kɛ kɛ. Ba bi jiɔkni jɛ kɛ ciaŋ wäni kɛ ɣöö ŋäcɛ nɛ Jesus raan ji̱ Juudh bä kɛnɛ jaak. Kɛn jaak diaal kɛ ji̱ Juudh. Thilɛ gua̱a̱th mi no̱o̱ŋ kɛ thi̱n gɔlä. Kɛ kɛ kɛ. Rɛy wecɛ mɔ wecdiɛn ɛ kɛ. A kɛn ŋuɔ̱t ti tëë ca lath rɛy wecdan kɛ ciaŋ göökni kɛnɛ di̱t. Kɛn tɔ̱tɔ̱ cuanɛ kɛ pän banɛ wä kɛ kɛ. Cikɛ ben kä Jesus. Kuäär. Ɛŋu tɔ̱ jaak kɛ ŋuɔ̱t di̱i̱t kɔn ɔ? Ɛn ɛ kɛn ɛ mi̱th ɛ ka̱n tɛk kiɛ la. Ci ji̱ kɛ jɔk kä yɛn bɛ tɔ̱ liɛŋ wä. Go̱o̱rɛ ruaacni göökni. La kɛn ɛn ɣöö luni guur kɛ muɔɔk. Kä yɛn cia guuri kɛnɛ muɔɔri cia kɛ luth. Ɛmɛ ci guur kɛ muɔɔr wä guur kɛ muɔɔr kä ji̱ mɔ. Bia kac cok kac ciɛ kɛ yɛn ci ŋäthä. Ma kɛ gua̱a̱r di̱n mɛ naan dee ka̱m mi ɛ ca la̱th duel Kuɔth. Mɛ dee ka̱m mi ca la̱th duel Kuɔth. Kuoth ɛŋu? Nɔmɔ la diɛ kɛ ɣöö ci guur kɛn guɔ̱ɔ̱r cikɛ luth. Kä nɔmɔ bɛ ce̱tkɛ kɛ jɔk Kuɔth bɛ cɛ la̱th thok Isaiah. Ɛn ɣöö kɔ nɛy ti pal kɛ ɣä kɛ lëëth kɛn mi naŋ wi̱c kɛ ɣä. Pal kɛ ɣä baaŋ kɛ car kɛn ɛn ɣöö car Kuɔth dɔ̱ŋ dee cɛ car yɛ. Yɛn ti yɛn ji̱ ŋäthä. Kɛ yɛn ruac nɛy ti ruac ni kɛ. Kɛ cia ŋi̱i̱c ɛn ca ŋi̱i̱c yɛ. Mi kui̱c yɛ rɛy yɛ gɔaa. Dee yɛn a kok kɛ ɣöö cikɛ dee mi̱th ɛ ka̱n tet kɛ la. Ɛ yɛn ni wärɛ i̱ jɛn dee raan luɛŋ. Min wärɛ ciɛ jɛ luɛŋ raan ɔ. Ɛn ni min bä raan rɛy jɛ ɛ jɛ luɛŋ raan ɔ. Cɛ tin kɛ ɣöö ni jiäk ni la bä rɛy lɔc ran. Cɛ kɛ la cɛ wä kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ya̱r kɛ raan ɔ. Mi̱th kɛ tin kɛ ka̱m la cɛ raan rɛy ja̱. Ruac ɛmɔ min ci kɛn ɛ liŋ kɛn lo̱c kiɛ kɛɛl kɛn ji̱ Juudh. Ji̱ Juudh kɛn lo̱c kiɛ kɛɛl. Cikɛ gaak kɛ luthkiɛn kä cikɛ jiɛɛn, ci jak jiɛɛn kɛ Jesus. Gua̱a̱th ɛ cuɛ wä wä nɛnɛ ca Jesus wä jiök ɛ jaak kɛ ɣöö cikɛ mëë ci gaak kɛ ji̱ Jews, ji̱ Pharisees ci kɛn ɛ nɛn. Kuäär, ŋäc yɛn ɣöö kɛn ji̱ Pharisees ci lɔcdiɛn jiääk min ci kɛ la ruac ɛmɔ. Cɛ kɛ jiök i̱ wal diaal ti kɛn Gua̱a̱r in te nhial kɛ pi̱i̱th ba kɛ yut, ba kɛ woc kɛ bo̱o̱th ti ciöt, ti bak ti ciöt kɔ̱kiɛn. Mi bak cɔl cɔl pul in wä ram in naŋ thi̱n ɛ jɛn bi ram in jɔak kä thi̱n ɛ bä. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn jɔw ëë latkɛ ɛ nɛy ti ji̱ ka̱tdä kä tekɛ riak. Mi wa kac kɛ riak mi wa kä wä mat kɛ tiɛɛl kɛ ɣöö cikɛ go̱o̱r ni mi gɔaa derɛ tuɔɔk kä nɛy tɔ̱ kɛ kɛn ni mëë tɛɛkɛ. Ni jɛn a thɔɔk ba jɛk lo̱o̱k kɛ nɛy tɔ̱ cikɛ Kuoth pal kɛ gua̱a̱r. Ba jɛk lo̱o̱k nɛy tɔ̱ cikɛ Kuoth pal kɛ gua̱a̱r. Kɛn kɛ nɛy ti nyuɔ̱thkɛ ni ciaŋ liakä kɛnɛ kä. Kä nɔmɔ ca predict ɛ Isaiah. Kɛ ɣöö kɛn ruaacni da̱ŋ rɛw, buɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw kuɛn kɔn kɛ lat kɛn yɛn kɛn. Ɛ jɛn. Mi derɛ ku lot kɛ nɛy ti ciëmä dä kɔn ɔ, kɔn nɛy ti pa̱n kɛ kuɔk kɛn täämɛ kä kɛ ciaaŋdan ɛmɔ. Ci kɔn ji̱ Pharisees. Kä dɔ̱ŋ jak kɛ jiäk kɛ Jesus, kɛ Jesus kɛɛl, cikɛ tekɛ kɔn kɛɛl kɛ täämɛ kä. Jɛ kɔn ruac ti rɔ rɛy Baibol ɔ. Dee kɔn kulɛ liŋ i̱di kɛ kui̱dan. Dee kɔn liŋ i̱di kɛ kui̱dan. La ruac Kuɔth ɛ gɔ̱ɔ̱m ruac jɔw i̱ ruac kɛ ji̱ yi̱ raan. Mi bëë raan la mi gɔaa. Ɛ jɛn la malɔ kä ji̱ kä jɛn la tëk. La ruac Kuɔth ɛ car tekɛ ji̱ ji̱ ran. Mi car mi dee mi gɔaa lo̱o̱ŋ. Lo̱o̱ŋ ɛ mal kɛnɛ car tɛkɛ mi gɔaa kä ji̱. Kä tɔ̱tɔ̱ cikɛ gua̱c kam nɛɛni da̱ŋ rɛw. Kam ji̱ Pharisees kɛnɛ ji̱ kɔaar Yecu. Ji̱ Pharisees ɛ kɛn guɔ̱ɔ̱rɛ ta̱a̱ bi̱i̱ni. Te jɔw kɔk ëë ca lat ɛ göök tëëkɛ kä kɛɛl. Kä ci kɛn ɛ buɔ̱n ca kɔ̱kiɛn ca kɛ mat thi̱n ti cɔal i̱ ŋuɔ̱t. Kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ ɛ kɛn ni kɛn bi lɛr kɛ naath. Ci Kuoth ca diɛn jay. Min go̱o̱rɛ ɣöö banɛ liŋ rɛy tɛkɛdan ɛ cɔt ɛmɛ te kɔn thi̱n. Min go̱o̱r kɔn ɛ banɛ liŋ kɛ ta̱a̱ te kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Ɛ ɣöö inɛ wä ni rɔ kä ciaŋ Pharisees inɛ kɛ na mɛna. Kɛ ɣöö Pharisees ëë wal ka thi̱n thɔŋɔ cikɛ duɔth kä do̱r rɛydan kä te tëë kɔn rɛydan kɛ ciaŋ Pharisees ɛ täämɛ. Kɔn palä Kuɔthdan ɛ thil cia liakä kɛ ta̱a̱ Pharisees. Palä Kuɔthdan ɛ thil ta̱a̱ kacä kɛ ta̱a̱ Pharisees. Thilɛ tiɛɛl mi lä Kuɔth rɔ. Ŋa̱cnɛ rɔ ɣöö laŋnɛ buɔ̱n kɛ ta̱nɛ kɛ ciaŋ matä mi cɛ rɔ go̱o̱l kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ riɛk mi ben kä kɔn. Mi ca rɔ go̱o̱l kɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ riɛk mi ben kä kɔn. Kɛ ɣöö Kuoth jɛn rɛydan tin ca kuɛn kä New Testament. Ti te rɛydiɛn kɛ ɣöö raan ɛ jiɛc. Amäth bɛ mäthɛ bɛ wä guir kɛ mäthɛ mi dɔ̱diɛn. Raan ɛ jiɛc kɛ ɣöö bɛ mäthɛ wä guir kɛ Kɛ määtdɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛn jiɛɛn kä määtdɛ mɔ. Wi̱i̱ jɛ guiir. Ɛ ji̱n mi gɔaa ni jɛn tëëkɛ ji̱. Ɛ ji̱ tekɛ mi gɔaa. Ram mi pay jiɛɛn ni jɛ. Kä thil mi jiääk mi ŋäcɛ ɣöö lo̱k kä jɛ. Kä mi bi jiääk bia wä la̱t rɔ̱diɛn kɛ kui̱dɛ. Ji̱n ci jiɛɛn rɛy ti mi gɔaa ci wä kä mi jiääk. Kä ji̱n bä ci duɔ̱ɔ̱p mi banɛ gui̱i̱ri bä rɔ̱diɛn. Ram rɔ ji̱ kɛ jɛ mɔ ci duɔ̱ɔ̱p mi banɛ gui̱i̱ri bä ciɛ lɛ. Kɛ ɣöö bɛ lät jiɛɛn bä wec i̱ guëër kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä tɔ̱tɔ̱ kä kɛn ja̱k kɛ ciaŋ kä kɛn lo̱k Jesus kɛnɛ jakä kä nɛy ti cɔal i̱ Pharisees. Pharisees kɛ ji̱ mɛɛtdä. Na ran guiy ciɛ gɔaa kä cɛ gɔaa. Rɛy ɛn mi tëëkɛ jiääk ti bä raar. Kua̱r a kuɔk na kɛn jiääk ti bä raar. I̱ cikɛ ti bä raar ina i̱ cikɛ ti jiääk. Mi jiääk ni ɣöö di̱t duɔ̱ɔ̱r ka̱n. A biɛl a ji̱. Kä ci Jesus jɛ la cɛ juɔk kɛ gɔaa kɛn ji̱ Pharisee. Ciɛ mi wä rɛc. Ɛn ni naan in yɛr ji̱ mi bä raar rɛy juk. Ɛn ni yɛr ji̱. Kɔn ja̱ŋ rɔ kä ji̱ maarä. Ti banɛ rɔ gɔl kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ ɣöö thil riɛk mi bi cuun kä kɔn. Kɛ ɣöö riɛk bëë kɛ mi bä raar rɛy yan. Ciɛ kɛ guäär kɛnɛ ciaŋ kacä, ciaŋ tiilä. Näk ŋak kɛ dhöm. Kä tɔ̱tɔ̱ raan ka car. Jɛn kɛ rɔaadɛ bɛ jek kɛ ŋɔth thil mi jiääk mi te thi̱n. Kä mi wä kɛ wä bɛ raar wi̱i̱ kä lat ci bi jiääk ben. Ci ji̱ diɛ lar jaakɛ. Nɛkɛ rɔ kɛ thok ji̱ Pharisees. Nɛkɛ rɔ kɛ thok ji̱ Pharisees la mɛɛk kɛ naath. Latdɛ lät kɛ ca̱r mi gɔaa, rɛy ruac mi gɔaa, rɛy lat mi gɔaa. Kɛ ɣöö bia jɔɔc lo̱o̱ kɛ yɛn ji̱ Kuɔth. Ɛ jɛn dee kɛ kɔn kɔn i̱ ti ja̱ŋ rɔ kä ji̱ Kuɔth. Thokdun ɛmɔ kɛnɛ ca̱r ɛmɔ. Naŋ ni kɛ gɛɛkɛ ɛ kɛ nan lɔ̱k kɛ ji̱ ben kä ciaŋ thukä mi ca nyuɔ̱th naath Jesus. Jɛn jɔw i̱ Kuoth nhɔk ni wä banɛ dɛŋ wanɛ kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t.